Carlson, Spider-Man, wie geht's dir? Nogom ga. Nogom ga. Hej, tata, na koga ti navijaš? Pa za tebe navijam. I ti? Isto za mene. Pa naravno. Spider-Man, doći. Dob! A nećeš. Stav ga nogom. Kad se spusti dole nogom ga samo. Ajde mene. Spider-Man! Your father. You was right. You the baby. You was right. Spider-Man! Ili hoćeš Spider-Man? Hoćeš nas pitch? Wie me ako nasaš? Hit me if you can. But this is Spider-Man. Sad jag såg glavet så tog jag riktigt. Dođi. A ne, to nije glav.